head kolleegid , me jätkame nüüd siis ja lahendame ära sellise ülesande , et meil on vaja kõigepealt konstrueerida üks kolmnurk , mille küljed on 6, 7 ja 8 pikkusõhikut . selleks me teeme siis kõigepealt niiviisi , et me joonestame lõigu ja võtame kõige pikema külje ehk siis 8, nii et näete , valisin siis sellise tööriista , millega ma saan siis 8 ühiku pikkuse lõigu , ma tahan seda nüüd natukene siin ilusamaks teha , et paistaks paremini välja . siis ma teen sellele lihtsalt selle lõigu natukene siin jämedamaks , nii et värvi ma hetkel ei muuda , aga panen joone jämedaks , panen 7 punkti . nii , näete , sain sellise . nüüd see punkt A , mul need punktid ka hästi siin välja ei paista mõlemad , siis ma teen nii , et panen nad mõlemad siis kolme punkti peale , mitte väga suureks ei tee . mõnikord on hea , kui on punktid vähe suuremad , aga hetkel piisab . mul on nüüd paigas , näete , külg , mille pikkus on 2, 4, 6 ja 8. ma võtan järgmisena siis lõigu , mille pikkus on 7. ja selleks , et seda konstrueerida , ma teen nii , nagu me ikka oleme teinud , eks ole , ainult et ma teen seekord , näete , võtan siis ringjoone , ma ei hakka siin kaarega tegema , nii et näete , ringjoone võtan keskpunkti ja raadiusega . nii , ja võtan raadiuseks siis 7. ja teiselt poolt võtan raadiuseks 6. nii et näete , nende kaarte asemel ma tegin tervelt ringjooned , aga see ju loomulikult saate ise väga hästi aru , asja ei muuda . märgin ära nende kahe kaare lõikepunkti ja näete , rohkem mul neid hetkel vaja siin ei lähe , nii et tegelikult võiks need idee poolest ju alles jätta , aga ma peidan nad siit ära , et mida vähem müra , seda parem on . nii , ja nüüd joonestan loomulikult ära , siis näete need kolmnurga küljed ja mul on olemas kolmnurk , mille küljed on 6, 7 ja 8 . nii et mitte ma kuidagi nüüd ei kombineerinud neid siia , vaid ma ikkagi tõepoolest konstrueerisin . ja mis me edasi teeme , teeme nüüd kõik need lõigud siis enam-vähem siin ühe paksuseks , mitte enam-vähem , vaid lausa teemegi . nii . ja märgime ära ka tipud siis , nii et näete , mul on kolm tippu . A ja B tegelikult on reaalselt siin olemas . Punkt C , eks ole , ja üks punkt on veel D . aga vaatame , kui midagi tuleb üleliigset , siis kustutame ära , nii et me saame alati seda teha . nii , näita tähist . näete , punktid A , B ja C , jah . mul on nüüd täiesti olemas siin need . ma võin need tähed teha suuremad , kui ma soovin , aga hetkel ma seda ei soovi . mis edasi ? edasi ma tahan teha sellele kolmnurgale ümber ringjoone  ja võtan ka ruudustiku nüüd maha , nii et näete , mida vähem müra , seda parem on . ümberringjoone tegemiseks on mul vaja külgedele joonestada keskristsirged . Nende keskristsirgetega on täpselt sama lugu , nagu me siin juba korra varem vaatasime , aga ma teen selle nüüd täpselt algusest peale uuesti . võtame ringjoone tööriista , ringjoon keskpunkti ja raadiusega . näete , panen siit ja võtan üle poole selle külje pikkusest , kuna see on 8 , võtan 5 . nii et näete , siit võtan ringjoone ja siit võtan täpselt sama raadiusega ringjoone . loomulikult , kui me õpilasele seletame , siis me peame ära seletama , miks me nii teeme . nüüd lõikepunktid leian . näete , üks ja teine lõikepunktid on mul olemas  läbi nende kahe punkti joonestan sirge . nii , hops , näete , saan siia sirge . nüüd need ringjooned , loomulikult , eks ole , mis mul siin üldse kõik on ju abijooned ja ma teen täpselt nii , nagu ma juba korra teile ütlesin , ma ära neid ei kustuta , aga ma jätan nad , ütleme niiviisi , et panen hästi õrnalt nähtavaks , nii et näete , nüüd kui ma teen , siis ütleme nii , et teie ekraani peal ilmselt ei näe neid . mina näen veel hädapärast , see tähendab seda , et abijoon peabki olema hästi õrn ,
ta on olemas , seda rohkem meil tarvis ei lähe . nii , see oli külg , mille pikkus oli 8, see on külg , mille pikkus on 6. Ma teen täpselt sama asja uuesti , näete . ringjoon keskpunkti ja raadiusega ja võtan 4 nüüd . nii , raadius 4. Ja võtan siitpoolt ka , näete , ringjoon raadiusega 4. Loomulikult need ringjooned jällegi lõikuvad . nii et näete , märgime ära lõikepunktid . nii . Ops , näete , punktid olemas , jah . järjekordselt teen sellise asja , et ringjooned peidan ära ja vaatan igaks juhuks selle , nii , üks punkt ja joone stiil on see , no ütleme nii , et joont peaaegu ei ole , aga natuke nagu on ka ikka , jah . nii , ja läbi kahe punkti panen jälle sirge . näete , siin . loomulikult me võime nüüd ka kolmandale küljele teha keskristsirge , need kolm keskristsirget peavad kõik ühes punktis lõikuma ja viisakas oleks seda muidugi teha , aga ma ei hakka tegema . lihtsalt , kes veel tahab , teeb selle kolmanda ka , kuna see külje pikkus on 7 siin , noh , siis võiks võtta ju jällegi raadiuseks näiteks 4, 4 ühelt poolt , 4 teiselt poolt ja loomulikult need kaared lõikuvad , siin küsimust ei teki . nüüd leiame selle lõikepunkti siit , näete veel kord lõikepunkti tööriist . nii , lõikepunkt on olemas ja vot selle viimase punkti ma nüüd teen oluliselt suuremaks , sellepärast et see on meil selline punkt , mille me saime kätte , mis on selle ümber ringjoone keskpunkt . nii , ja nüüd ma need kaks sirget siin peidan ära või no ütleme , peidan siis samamoodi nagu peitsin ära ringjooned . näete , et panen nad siis stiili poolest , panen nad siis kõige peenem joon ja joon ise , näete , on selline täpiline , no ütleme siis nii , et ega teda nagu eriti ei ole . kõik abijooned on täiesti olemas , ainult et noh , neid ei paista siit hästi välja ja ega need punktid ei ole ka enam tähtsad , nii et need punktid ma võiksin ka ära peita kõik . ainult välja arvatud see punane punkt , eks ole , see on nüüd tähtis . nii , aga olgu peale . nii et see punane punkt on meil tähtis ja võtame siis ringjoone . kuigi ma nüüd natuke kahtlen , kas ma vaatan , mis see punane punkt ei ole , punane punkt oli meil midagi muud vist , jah . nii et tegelikult on see punkt , näete , ma märkisin siis vale punkti . aga kohe me saame ju kontrollida . teeme selle punkti siis natuke siin suuremaks , vaatame . nii et kui punkte on palju , siis võib ka valesti vaadata . aga me saame kohe ringjoonega nüüd kontrollida , meil on siis mida vaja teha . meil on vaja võtta , näete , ringjoon keskpunkti ja ringjoone punktiga ehk keskpunkt on siin ja näete , jah , nii oligi . nii et enne ma siin märkisin ekslikult vale punkti , aga kui ma oleks hakanud ringjoont siin tegema , siis oleks kohe loomulikult aru saanud , et asi on siis natuke valesti . ja teen selle ringjoone nüüd tugevamalt üle . mul ei ole siin vaja rohkem midagi teha , näete , et panen kõige võimsama jämeduse siia ja värv selline ja ongi olemas . ja kõik need ülejäänud punktid , näete , ma võin rahulikult siit ära peita , neid mul enam siin vaja ei ole selle joonise juures . nii et näete , mul on kolmnurk , mul on tehtud ümber ringjoone , keskpunkt on siin . ja sellega oleme selle ülesande lahendanud , loomulikult me võime sellele kolmnurgale joonestada ka siseringjoone , kui me soovime , aga sellele ringjoonele me loomulikult seda enam tegema ei hakka , sellepärast et vastasel juhul , kui ühele kolmnurgale teha nüüd sise- ja ümberringjoon , siis tekib see häda , et neid konstruktsioonijooni tuleb siin liiga palju . ja viimane asi , mida ma nüüd tahan teha , ma tahan ära salvestada , ma tegin ühe töö , et võib-olla ma tahan seda hiljem veel natukene siin täiendada . salvestan failmenüü
lähen salvesta menüüsse, näed, valin selle ja panen, valin siit desktopi pealt, võtan näiteks, no võtan ühe koha ja panen siia 7 lisa näiteks või 8 lisa. No 8. Klassi teema. Nii. Ja kirjutan siia näiteks ümber, ja. Nii. Ja salvestan ära. Nüüd on mul see fail ka salvestatud ja tema nimi on ümber GGB. Ja kui mul teda vaja läheb vaja, siis ma saan teda jällegi kasutada. Nii et see ülesanne on meil lahendatud ja kes tahab nüüd kõik selle ise läbi teha, loomulikult võib seda rahulikult teha. Ja kui te nüüd muudate, te nüüd küsite, aga kas see, kui nüüd ma tahan neid punkte siin muuta, et ma kohe vaatan, kas on teie kannab kinni, siin ei ole meil, aga ei tohiks olla. Nii, see punkt on meil kinni, kui ma eksi seal. Aga, et kui ma tahan seda kolmnurka hakata muutma, et on, eks ole, et mis siis saab. Ma panen need punkti korraks ja tagasi kõik nähtavaks. No vähemalt selle, panen selle A ja B siia ja C. Et kas ma saan need punkte liigutada? See on nagu praegusel juhul tähtis. Nii, näete. Mul ei ole ükski punkt siin fikseeritud, ma võin siin teha igasuguseid asju, ma võin seda praegu siin liigutada, koordinaate muuta. Ja kui ma valiksin nüüd punkti A, praegu on mul kõik, mul on kõik seal komplektis, eks ma teen nad lahti. Et kui ma nüüd hakkan seda punkti A, näete, siis ma saan seda joonist, tervese joonise veel siin liigutada. Ja kui ma valin nüüd punkti A ja vaatan selle omadused, nii, näete, kõik on olemas, siin ei ole küsimust. Nii, punkt B, vaatan siin, näete, tähised kõik on olemas siin, punkt C, näete, kõik on mul täpselt paigas. Loomulikult ma ei saa neid külje pikkus enam suvaliselt muuta, nagu te isegi saate aru, sellepärast, et meil oli kolmnurk oli ju paika pandud külgedega 6, 7 ja 8. Ja? Ja kui keegi mõtles, et mida ma nüüd teha tahan, siis ma tahtsin tegelikult ainult liigutada. Ma külgede pikkus hetkel muuta ei saanud, kuna need olid mulle selles ülesandes ette antud. Nii, sellega ma lõpetan ja kohtume juba järgmise ülesande lahendamisele. Ilusat päeva jätku teile!